Babilonia quiso construir una torre muy alta para llegar al cielo, y por ello fueron castigados y sus lenguas confundieron. Para algunos fue el fin y para otros fue el principio. Yo conocí Babel por Shango Deli y su hermano que nos invitó a ir a Hungría. Al final no tocamos con mi hermano, entonces como que quedó una vacante, conocí al director del festival y me preguntó si yo conocía músicos y que sí tenía algún grupo. Y entonces ya Shango y yo fuimos sin saber nada de lo que nos íbamos a encontrar y nos encontramos con un festival que es único. Caímos en este festival y empezamos a conocer a mucha gente y nos hicimos pues residentes, ¿no? Llevamos yendo pues 5 ediciones, esta va a ser la 6ª. Pues el mejor festival al que se puede asistir como músico o como público. La filosofía de Babel Sound es dar espacio y oportunidad para músicos de todo tipo de fondos y culturas, estilos musicales distintos. Y lo más diferente que tiene es que no solo es un festival en el que hay conciertos y luego un backstage donde los músicos se reúnen, sino que todo eso está unido y durante todo el día hay música, jam sessions, en cualquier momento, en cualquier lugar aparece la música, aparece... Hacer una especie de campamento de músicos de muchas partes del mundo. Es un espacio en el que los músicos conviven, tocan juntos, tienen sus conciertos, pero en realidad tocan mucho juntos, comen juntos, traen música de todas partes del mundo. Encontrarse y disfrutar de la música, tener tiempo y espacio y ambiente adecuado para crear juntos. De la nada se juntan un grupo de músicos en cualquier esquina y se crea otro concierto, otra fiesta, y eso es 24 horas y siempre es música en directo con instrumentos y músicos de todo el mundo. Y tiene esa capacidad de juntar a gente muy diferente para dar un resultado divertido, espontáneo, muy musical, muy participativo, muy interesante.
La gente siente en Babel sobre todo este tipo de libertad y espontaneidad, de poder estar juntos sin demasiados esquemas y límites y poder disfrutar de la música en su esencia, digamos, que pocas veces es posible en la vida real. El marco del festival es impresionante, es un lago maravilloso con unos bosques súper bonitos. En Babel lo que sientes es que continuamente hay energía a lo bestia, en música sin parar y conociendo a gente de cualquier lugar del mundo con sus instrumentos, con estilos que no has escuchado y mezclándote con gente que al final todos tienen la misma, que es compartir música y vida y experiencias allí, ¿no? Mis sensaciones están entremezcladas porque el último festival vine con mis padres, traje a mi madre, Leonor Deli, y trajo su proyecto, Maquerule. Y obviamente vine con mi padre, pero la sensación que yo tenía es que mi padre no se siente muy bien, está enfermo desde hace como 2 o 3 años. Y fue muy duro para mí verlo así, siendo que István Deli, mi padre, ha sido como una leyenda en Hungría. Por eso he tenido una mezcla de sensaciones, un festival espectacular, así, ¡pah! Locura total y la preocupación de ver a la leyenda en stand-by. Pues conocimiento de nuevos estilos, de nueva música, gente, amigos, que vuelves a ver, con los que compartes una semana, pero los ves al año siguiente, en la siguiente edición, y es gente que realmente importa en tu vida porque has vivido cosas muy intensas, ¿no? De Babel me llevo la emoción de haber compartido mi arte con diferentes personas. Te llevas la gratificación de conocer a gente muy interesante y bondadosa que tiene ganas de compartir. Y bueno, te vas con la sensación de que las cosas se pueden hacer bien, sin ser un gran festival de grandes artistas conocidos. Sale también que te das cuenta que un festival lo hace la gente, ¿no? Y cuando la gente que va a un festival, los músicos y el público, es buena gente, pues el festival sale bien y el arte se desarrolla solo. En Babel te cogió el efecto balatón. Ay, el latón, balatón, balatón, balatón. Oye, yo me voy para allá. En Babel se formó el efecto balatón. Compartiendo entre culturas, música y risas pa'l corazón. En Babel te cogió el efecto balatón. La pimienta que te pica, vaya juerga, mira primo se formó. En Babel se formó el efecto balatón. Ella toca una rumba buena flamenca, el efecto balatón. Te lo dicen los cantecas que allí se vive mejor, el efecto balatón. Ni pa' ti ni pa' mí, primo pa' los dos. El efecto balatón. Ay, mira cómo dicen la rumbita, mira rica se formó. El efecto balatón. Aquí no vale, señores, no vale. El efecto balatón. El efecto balatón. El efecto liberador. El efecto balatón. Con trago de palinca. Balatón, balatón, balatón. El efecto balatón. Trombón pa' ti. El efecto balatón. Oye, ay Dios, ay Dios, ay Dios. Mira qué guarachamos, caballero.